sõitke hästi palju mööda Eestit ringi, siin on nii ilus. Kui on keegi, kes ei ole käinud laulupeol laulupidu kuulemas, siis kindlasti minge. Nikolai Triigi näitus Kumus. Tasub Hiiumaal külastada meie suurkuju Rudolf Tobiase majamuuseumi. Muusikaõhtud ja head mõtted Vene tänaval kloostri aidas. Marko Matvere kontserti Mustlas muusikast. Lugege Jaan Kaplinski luulet. Von Pistoolkorside Rutikvere mõisa ja vabamüürluse näitus Tartu Linnamuuseumis. Soovitan minna Kadriorgu jalutama ja kindlasti külastada Kumut. Film Spectacular Now 2013. Aasta Ameerika toodang pajatab noorte inimeste elust väga omapärasel viisil. Hea raamat. Lihtsalt kuulake Heino Elleri Kodumaist viisi. Londonis Barbicani teatris Dimitri Krõõmovi lavastus opus number 7. Minge Võsu raamatukokku, küsige kiirit ja lugege raamatuid. Neid ei pea kohe tagasi viima. Pigem kui tekib moment, siis kasutada seda iseenda jaoks võib-olla lihtsalt istuda rahulikult ja mõelda.